Yurt dışı seyahati internetsiz olmaz. Neyse ki Vodafone Red var. Yurt dışına çıktığımda Türkiye tarifemdeki internetin tamamını aynen kullanıyorum. İster haritadan yolumu buluyorum, ister fotoğraf paylaşıyorum. İşin sırrı nedir derseniz, İstanbul'da da ekranda Vodafone yazıyor, Berlin'de de. O yüzden bu avantajları sunsa Vodafone sunar. Türkiye'de sadece Vodafone Red'de mevcut tarifeniz üzerine günde 9,90 lira fark ödeyerek tarifenizdeki dakika, SMS ve hatta internetinizin bile tamamını yurt dışında kullanabilirsiniz.